Her wext û dem weş. Şar ma o delal, ezîz. Ewro emşo şowê ma vaj 21ê mart, 21ê awdar, aw kota daron, va kotu, aw kota daron, aw kota erd, va kotu cemrê, cemrê dest pê kerd, wisar. Wisar û 2023 amo welat ma. Wisar xwu ra hewtmal, wisar xwu ra Kormaşkan, wisar xwu ra Newroz ardo. Şarê ma Zazon yo maldarê yin, yanî zengînê xwu esta. Tey ceyon id sey hewtmal ma zî newê musên. Sey hewtmal Newroz ma vaj wisar pawênî, bimbarek kên. Tey ceyon sey Kormaşkan wisar pawênî û bimbarek kên. Tey cey zî sey Newroz von wisar amo, gul deya, welat bî a renga reng, daron pind kerd, vilon kerd a, gulon pêl xwu kerd a bî reng û reng, nergiz, kuezvilîk, reng û reng welat ma xwu ken zergûn, ken şîn, ken şa, erd ben şa. Boyê wisar, boyê erd, boyê çîm, boyê zergûnê yina merdim, nefes merdim, nefes înson newi ra beno a. Newi ra rî însanon wiyen, hiweyîşî dest pê ken. Newi ra pes gueme ra vicîyen, înson vicîyeno sêr bon, vicîyeno rind yen ma vîr, vicîyeno vêr çardax. Rey rey komig heywan yi êst pes xwu ini aşmon id beno ku, beno verruej von hima belî nû tuşkek yi na, îtîqat ma tuşkek esta, kultur ma camusqiran estu, yanî serd û sipir estu. Hanê yo vate est von adara vor varina heton gilê dara, nimonena heton cêm şon. Kurd iz von, von adare berf dibare dide pelê dare, gilê dare namine danê êvare. Gel şar ma, sifte ra hewtmalê şar ma, Kormaşkanê şar ma û Newrozê şaran û şar ma bimbarek ib. Newrozê şima, Kormaşkanê şima, hewtmal şima zî bimbarek ib. Ewro ma hes kerd welat ma Zazon, welat Kurdon id Newroz esta, hewtmal, Kormaşkan esta, ma pîr û pîya reng xwu vînên, kultur xwu vînên, ma inî ser binê çond şîron Zazakî biwon. Şîr. Qise zafîyer şîr biwon. Qal zafîyer şîr biwon. No dereq id, no semeda zî, şima zon, meymon mi êst, mi roc nuştê. Ez şen kar û gure haw bi yo hefto, çer mang, çer maş, aşm ez kîyet bîya zaf retayên. Ama o bi yo mango, yo hefto no 10 roco ez şen kar û gure. Kar û gure de re re cewab tê tê ambazon nusen. Cewab pê ez onîyen mi xeletê nuşt, keymanê nuşt. Çunkî sêr peyon ra nusen, sêr ling nusen. Ama ez ke ame kîyê mi têna yo çay guret, ez ame mi va ez program aker, meymon ma yê qedirgiron est. Meymon ma yê qedirgiran kom çi wext biwaz, inkê ra ez şen kamera bişa. Fahri Ergun Xoca, Hüseyin Duman Xoca, edebîyatçî ma yê, şaîr ma yê. Cumalî Kahraman Xoca, şaîr ma o, roşnabêr ma yê. Honc, şima zon Ramazan Yıldız Xoca, awiz bi serrono kar û gurê zon şar Zazakî, Zazon id kar û xebat ken, rey rey yen welat, rey rey şen hona teber, inkê ho Ewropa do. Ramazan Yıldız Xoca, o hon Çolîga Rengî ra Süleyman Ertuğrul Xoca, o hon Çolîga Rengîn ra Ehmed Çiçek Xoca. Çolîga Rengîn ra Ehmed Çiçek bira, ben torî program ma. Inkey Fahri Ergun Xoca eke tê mi sêr kên, ez a ceb ra program virazen, ez neşke cewab bidi tu, xêr xwu ti eşkên program sêr bikir. Embazê şima kom Fahri Ergun, Fahri Ergun iz mêmon program o. Telefonî ese vacên, ceb ra şu hesab Macîr Cîron ra program, îja ra pê kamera şu program. Belê, ez derg mekir, ma tor ehan şaîron xwu, edebîyatçîyon xwu, wa şima yo şowê hewtmal, şowê kurmanşkan û şowê Newroz bimbarek bikir. Şima pîr û pîya xêr amê. Belê, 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 belê. Inkê ra pê ez ê bon kom embaz amo. Elî Güneş, ti xêr amê biraw delal. Elî Güneşa pê kom Ramazan Yıldız Xoca, ti xêr amê. Latîf Mîro, embazo ercê, ti xêr amê, çimon ser. Latîf Mîro him Zaza û him Kurd o. Ti xêr hatî ser çavan Latîf Mîro. Çimon ser, Zerweş Deza, ti xêr amê, ser û çimon ser amê. Belê, Mehmet Kaya, laj xal min o, Fransa ra ma sêr ken. Silom û kilam, ti xêr amê, tê ra eton Fransa şimar silom, xal Salîr, moy xo yînir pîrun zaf silom bikir. Înşallah ê kiştê tu de, nizdî. Şima pîyar xêr amê. Sobna kom est, ez ê vîn. Embazên, kamera şima şawên, sêrwanên. Ağam Aslan Parçası, sanatkarê mo delal, ti xêr amê çimon ser. Abdullah Yıldız, Çolîga Rengîn ra ma sêr ken. Abdullah Yıldız bira, ti xêr amê ser û çimon ser, bira erceye. Sobna Ehmed Çiçek, şima êtya xêr amê. Osman Aslan, şar Adiyamon, Gerger, Zazay Gerger o. Osman Aslan, ti xêr amê bira, çimon ser amê. Osman, rind sêr bikir, ewro şo şoy Zazon a, şoy ma ya. Belê, sêrwan ma Ehmed Çiçek, Ramazan Yıldız Xoca, Fahri Ergun Xoca, Süleyman Ertuğrul Xoca, Hüseyin Duman Xoca, şima kom sêrwan ma yê ki ene ra ewro bên tor beşdar programa bên, benî tor program. Keremê xwu, kerem bikin, çê xwu bişawên, kamerayê xwu bişawên mir. Kamera bişawên, ez şima bigir, ma dest pê bikir program. Ayo kamera amê. Ma yê bon kom amo. Ehmed Çiçek bira amo, Ehmed Çiçek xêr amo. Bînîz eşkên kamera bişaw, ino sîstemî de heb hîrê heb mêmonon çi eşkên pêser bigir. Güneş Coşkun, wayê to xêr ameya Güneş Coşkun, embaza ercîyaye, tera hetonê Hanover, ez texmîn kena şima Almanya Hanover de, eger xelet nîyeb. Silam û kilam, wayê ti xêr ameya, çimon ser ameya, Güneş Coşkun. Süleyman Ertuğrul Xoca ti zî amê, reyna zî ser û çimon ser amê. Şima eşkên kamerayê xwu pêser bişaw, ez di heb hîrê heb oxit bigir, ma program xwu dewam kên. Belê. Ez yo pera wazina tabii ki Doğan Kılıç, Doğan Kılıç Xoca, ti xêr amê, ser û çimon ser amê Doğan Kılıç. Ez texmîn ken Doğan Kılıç ez Hamburg do, tera hetonê Hamburg, silam û kilam, Doğan Kılıç. Her wext xwu, Ehmed bira, ti xêr amê. Xêr mîyon de. Ma îna çot ren yo îna ruen? Nê, ona qede, çi, ona sirti sinî ame o qede ben. Ha, o qede, tamam. Xêr mîyon de, şun xêr. Şan şima xêr, şima sar û çima ser amê. Süleyman Ertuğrul Xoca, Evîna ti destan, Hecî ti xeyr amê, saro çima. Sağ çim weş, Allah razı olsun. Şew şima weş ê, ege ma beşdarî ke, eyin pîyorin silmû xo erşawena, şew ênîz baş ê. Înşallah yo şewa hol ma vîyarnê. Înşallah. Durum tu senîn? Ti mi persen, ez Hecî selamet a, şikir, ha vêren, ez hîrî çar aşmo kîye bîya. Ho. Înşallah. Fahri Ergun, serwono ma ra Fahri Ergun telefon kom ese, no Messenger ra binusên, vaj şu cê program. O mi telefon ken, vo qey ez a sîstem, bilgisayar, ti dî ma link şawitên, vo qey ma link şawin, ma lingon nî, ma na kar, bulkon şê, bulkon vajê. Vajê ma şî cîran lingon ew nişen bulkon şen. Ma peyî şîn, peyî. Ê. Ma bira, ti se kên, durum tu senîn? Silêman. Ehmed, Ramazan Hoca, ti xêr amê? Xeyrê mîyan be, selamun aleyküm şima pêron rê. Aleyküm selam. Selam. Şewa şima weş bo, roşanê şima yê de Newrozî Kormişkanî bimbarek bo. Ometa Muhammedî halqan de Orta Doğu rê weşî, dîncey û selametey biyaro boka. Amîn, amîn. Allah razı. Amîn. Şew tu weş, ti xêr amê Xoca, Ramazan Xoca. Mîyan be, ez û tiya cayê meymaney, ez weda ra vizîyaya, ameya ereba mîya ra ez girêdaya şima ya. Ez qayîl a dîri qisey bikere ew abirîya eger musaadey şima esto se. O zaman ma rêyar bid, îzin ambaza ma bid, tu mesaj xo bidir, meymanan xo rê zaf selam bikir. Aleyküm selam. Mesaja mi na ya, mesela ewro rozê Kormişkanî yê, rozê Hewtemalî yê, ama tiya zu xeletey ez qayîl a ay raşt kera. Hewtemal gorey êdê Rûmî taqwîm 9dê Martî ra dest pey keno. 9dê Martî îtiqatê êdê Elewî Zazayan de alaydayena êdê Hezretî Elî hesibîyeno. Hima çi ecêb o se, no gorey tabî Rûmî taqwîmî yo. Gorey êdê mîladî taqwîmî zî 21dê ya zî 22dê êdê Mart ra dest pey keno. Yanê heftey êdê Martî û en bedoyên de rozda siftî ra ma vazê Hewtemal başla beno, Kormişkan başla keno. Mîyabeyn de êdê Rûmî taqwîmî û mîladî taqwîmî zî 12 rozî esto. Eger ma 12 roza bîyame Rûmî taqwîmî ser se, o zî hima hima ma vazin 21, 22dê Mart ra başla keno. Nê wirdina roşanî namey ci babet babetî bê se zî eynî rozan yenê viraşten û eynî edetana qedîyenê. Hima Hewtemal bi kişta hetî îtiqatîye daha zengîn a. Şewandê êdê Hewtemalî de, Zazayê de Dêrsimî ma vazim cem girêdenê, îbadeta ravêrnenê, rozdihîr zî ma vazim wextano ke tîzî akewt, verê xo kenê vera tîzî, Allay rê duay kenê ma vazim. Tabî no zî ma vazim, îtiqatê ma sunnî Zazaya de şîrk o. No ma rê Zerduştî ra mendo, zew îbadetêno, zew kulturêno. Gerek ma verê xo qible keme, o babet îbadet bikeme. Ma vazime rozan de êdê Hewtemalî de rozdihîr qurbanî birîyenê. Zew gildê dar ra zû çember virazîyena. Dera ra ma vazime înîye ra aw genê anê, na aw şanenê êdê qeçandê werdîya ser, heywana ser. No dînî rîtuel ma vazim xalqandê êdê Asya zî esto, Hindistan zî mesela ma vazim şinê Gan Nehrî, uza de aw kenê xo ro, ew xo gunayandê xo ra ze ma vazim kenê pake, eynî babet zî ma Zazaya mîyan zî esto ma vazim. Vatena mi na ya ke, namey êdê Kormişkan bo, Hewtemal bo, ya zî Sernewe bo, Qendîdas bo, no heme cografya de êdê Zazayen yeno vaten. Zazay şima zanê, ma vazê, babet babetî yê. Yanê ma vazim Cografîk yapî ci, bi kişta hetê dîyalektî ya, hîrê dîyalektî zazakî esta ma vazim. Kuzey dîyalekt, Dêrsim çorşmey ci ma vazim, merkez dîyalekt, güney dîyalekt zî ma vazim. Çermuk, Alduş, Şenkuş, Soyrek û çorşmey ci ma vazim. Ew dîrî sûkê êdê Diyarbakirî benê daxîlê êdê nê güney dîyalektî. Ma vazim bi kişta ma ya, namedê êdê Kormişkanî ya yeno viraştin. Ez derg nêkera, Hüseyin Duman zî ez texmîn kena meymanê êdê nê programî yo. Belê. Ama çîna daha biyara şima vîrî û edo daha şima ra xatir biwaza. Badê hewtemalî ya zewna hefte daha zew roşanê esto ki ney rê zî vanê Qere Çarşeme. Qere Çarşeme zî çarşemeyê Martî yo en badoyîn û mîyaveyndê êdê çarşemeyê êdê mengda Lîsanî êdê siftedê ci mîyaveyndî yeno viraşten. Yeno bimbarek kerden ma vazê. Ey rê zî vanê Qere Çarşembe, o zî bi kişta hetî îtîqatî ya, bi kişta hetî kulturî ya bol zengîn ravêreno. Ez şima ra qayîl a xatir biwaza. Hecî abi, ti se kenê, ti dînc ê, silamet ê? Teşekkür kena, Allah razî. Ti se kenê, durum tu senî? Durumê mi hewl o, berxudar bê, Almanya ra şima rê silamanê xo yê german rişena. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Xatir de şima, Macir Xoca, xatir de şima, bimanê weşey. Ramazan Hoca. Hol, hol bun xo. Ti siftekê şuêrî hes kena tu mar yo çeku qişkek hewtmal mehneyê xo tam yo di çekun vajir. Mehneyê wisar, ameyîşê wisar o, çi yo? Yanî hewtemal, ma vazime îtîqatê êdê Elewî Zazaya de 9dê Mart ra dest pey keno, gorey Rûmî taqwîmî alaydayena êdê Hezretî Elî hesibîyeno. Ê winî vînenê. Belê, belê, pardon, mi vat Kormaşkan mi tu pers kere. Tu Kormaşkan daha hakîmî, yanî. Kormişkan rê vaza Kormişkan bi raştay ser, bi kişta hetê ma Zazayan de êdê Çermûg, Aldi, Sorek, Şenkuş, ê çorşme de rozê êdê xeyr û bereketî hesibîyenê. Kormişkan viraştene zî zew hefte ramena. Ê hefta de ma vazim axa begê, ma vazê êk maldarê zengînî êdê ê bölgî êdê ê dewa, feqîr fiqara qeyret kenê. Qeçekê ke mesela ma vazê seykurî neçarê înarê mesela bi kişta hetê çinaya, bi kişta hetê parana qusur tey nêverdenê, ci rê qeyret kenê. Werden û şimiten yena werden ma vazim. Şew babetê benê, rozîr babet benê. Wina nê dîri deqa de nê Kormişkan, nê millî bayramê ma, nê roşanê ma wina ziwanerdene mikûn nêbeno. Ma vazim bol zengîn ravêreno. Fina ma rozna qayîlê se ma pîya zew programê virazim, Kormişkanê şima rê derg derg bîyara ziwan. Belê, tu hes kenî ewro rojê şewê Zazona mi vatê, namê kerê pê. Yo çekû ti beşkê şîrê to esta, qeçê yo kilam çi çekûyî estî ti ma rê vajê. Yanî şîrê mi estê, nê şîrê mi ma vazê çend tera pêserokan de êdê ziwan û kulturî zî amey nuşten, amey neşirkerden. Ez bewnîya kancûnî şima rê vazê, dîri qisey bîyara ziwan. Rind beno. Ez ney vaza, welatê ma girot şarî, ma mîyan ra, nê, estağfirullah bin. Mi kerdo xo vîra yanî, ma vazim, Ezberê tu, xoca, yanî ezberê tu nîya se tamam. Mi hes kerd, yanî mi waştê tu şîr mîr zanê, nizanê. Ramazan xoca vera ez yo dörtlük bun, ine qewul bikir ben. Aynen, aynen. Ben, ben. Başnayê ha xeyalûn med. Daha de xatir de şima. Xoca, mêmananê xo selam bike, tîya ra heta Ewropa, pîr û şarê bînan, şarê Zazan, selam û kilam. Aleyküm selam, çima ser, xatir de şima bimanê weşey. E, çima rê ser. Silêman, Ertuğrul Hocam, Fahri Ergun Hocam beni hep aradı. Şimdi bakıyorum, izliyor. Eğer beni izliyorsanız Fahri Ergun Hocam, siz kamera gönderiyorsunuz. O link sisteminde problem yaşıyordum. O yüzden hocam, siz bana kamera gönderirsiniz, öyle sizi alırım. Sanırım bu dakikadan sonra sizi alabilmem için bir konuk, Ramazan Hoca gibi ayrılırsa alabilirim. Biraz bizi izleyin Fahri Ergun Hocam. Cumali Hocam, ti xêr amê? Xêr mîyan de, şima se, şon şima xêr ib. Hocam, ti xêr ome. Xêr mîyan de, Silêman abi. Xêr ome. Xêr mîyan de, Ehmed bira. Mubarek ib. Ê şima z, ê şima z mubarek ib. Şima zaf weşono vînir. Evet. Peki, ez wazena her şima yo pers bikir, ma binê şîr bon ro, rîyer bid ambaz bîniz bîyer. Cumali Xoca, madem ki vata tu do, şima şar Palî, Zazay Palî la nê? Evet. Şima het mesela Kurmançkan yo hewtmal yen tu vîr yanî, yo sey Newroz, çî weterîn, ti eşkên di çekûn vaj, yanî derg nî di çekûn biyar zon ser. Ez ina wa vaj, yanî, Ramazan Xoca va, 9 Adar id, aslında inu ma çawuno ke ewnîn ikay ina Farisîya inkay, henda zon ma Zazakî inî nîyona zon. Mesela, ma vonî ki roj newe, new newe ra yen. Esas takvîmî Romî d oja ra gîrîya. Yanî, in zamone de Romî, takvîmî Romî gore bi xebata çîyona, yanî hanî zîreetya û baxçona, rezona, yanî aw takvîm bi gore ayî yo. Aye ra mintiqay ma Palî de, yanî, ma vacêk kuên rezo in hefte de gon biqedî. Yanî hanî, Tirkî tira vun budama. Belê, belê. Eger çî kên, nê. Ama ma dir zî, Zazakî de budama ra von gilkerdiş, gil kên, ma gil kên. Ma şun rez gil kên. Belê. Û ma pêç kên. Yew zî hanî, çî sirix don ver ya. Aye ra pêçkerdiş, rez piştiş. Belê. Hinkên ez inî ser vaj. Yew zî ma dir hanî ina Tirkî vun kardelen, mintiqay ma de nomê kardelen roz Newroz ra yen. Vilê Newroz ma tira vatên. Vilê Newroz. Vilê Newroz ama ma dir vun luz. Yanî noma ha paw. Nomeyê aw. Aye ra in sebeb ra yanî, Newroz esas, roşonî zaf verîyeno. Ma belkî tarîx yê ser şîn qal bikir. Eke ez musade şima bigir, şima qal bikir. Eger yew çî perse ma tarîx yê ser şîn qal bikir yanî. Xoca, êr programa ser tarîx Kormançkan, Hewtmal û Newroz nîyo, ama ti dî ma, hem tîya mêmon ma Dêrsim est, hem ma verroj welat ra gurêt, hem zime ra est. Ma va yo pers, guerê yin sinî semê mêmonan a, o semed perseya. Belê, Silêman Xoca, ti hes kên, ti hes kên yo binî telefon xo ora bîg vera vera raşt xo. Çunkî aw astara kê tu dana zîyade asen sê tu xoca. Ha. Îna se? Yona hebek berzik, yona binî. Bi. Eger yona biniz bib dana ben rind. Yona bini eger ti beşkir se. Berzik. E ya. Mesela bo ma vaj ti ekran vînê se fotoğraf tu hew qişkêk ma bêrz, ma bêrz ti nizm yanî. Ti gerek biyar se. Sen wa tabu taybet, ma qeyl piyore tu. Ha. Ha, aynen o kadar. Ha, ona rind. Inkê dahana rind sê, inkê dahana rind sê hela bîn. Tamam. Xoca, ti reyna xêr amê semê Newroza, emir tu 60 vîyert, yanî Çolîgid, şima miletê Zazon sinî Newroz yo, yanî yen tu vîr, qijê tu, pîlon, çî behs Newroz kenî, nikerdin? Wele qijê mi behs Newroz kerdin ama Çolîg Newroz çin, metra vaj. Belê. Yanî çok çi nikerdin, kutlamış nikerdin. Belê. Çok şen nikirin, bimbarek nikirdin yanî. Aynen. Yanî çi numeyî bib, wi xwu wertid çinî bi. Belê. Ez mesela şar Depîya Qereqoçanija, Xarpêt, ma diz mesela ma tidî pes duwar kerê wîyê, zimiston vor zaf are, donga bî, donga, ma vatên donga, cao ki çi velg, vaş, kenger, gewen, ken hedri ben non ri pes guembi ra yen şen ser wen, namê ijê donga ya. Ew velgo ma dên bizon çar rî mendên. Ey çar ma dên arî kirên tuwi, neyn pêsera bon tuwi. Ma kirên tuwi bêrên çaryer, ama waton 21ê awdar id, nîyoz adar. Zazay von awdar, kurmonc von adar. Adar. Ma, Aw kuna dar yanî, awdar. Ma ija ra nameyê yen. Ma vatên eger ma adir terro, ma vatên terro me adir wikên, ama ma ço xwu adir ser nêştin. Ina adir xwu ser eştiş, binê yo edet polîtîk, siyaset kurdon o. Çunkî Zazon id rind hema zî yanî eke hê tidî o wext vîyert o kultur. Watono pexêrî ma adir hetonê şon vêşnên şon, ma yo wel eştên sêr ê adir kuês, ma vatê wa bimon sêr siwayê adir meşero ona. Çinê ra? Çunkî mesela sebeb gazo kirvît nîyê. Yo, hanî tirkî von kutsal, yanî yo adir yo çîyo ge zaf nûr ib, yanî çîyo pak ib, çîyo faydalî ib. Kultur ma d, ma yî pawitên, roja bîn hon eynî kuez ra adir newi ra neyn pa. Ew semed ma xwu adir ser ra nerzên, awk nekên adir ser, hona nekên gune o. Yanî aslında kultur ma Zazon gune o. Ma ona bimbarek kirin, yen mi vîr, ma vatên 21ê mart, nîyoz 21ê awdar, Newroz, roja newî, o rojê wisara newî, şo o roj pîya bên sêcî, eşit olduğu gün. Aynen, aynen, aynen. Ma o qede zon. Yanî ma sarcon o qede zon. Yanî Newroz edê kurdon a, ey farson a, edê ecemon a, ey kom a, ma enê nizonê. Ama ma êrê vînên mesela, hanî Zazê binê siyaset kên, binê tarîx xwu ardoxîn kên. Şar Dêrsim vo ma Newroz nizon. Ama eger ma bîyer vaj pîlon ma Dêrsim Newroz nikerda, Newroz çin a, edê ma nîya, ez xelet vînena. Çunkî pîlon ma zafî ceyon nivatê ma Zaza îz, nivatê ma Kird îz. Yanî ma eşkên vajir pîlon ma nivat ez Kird a, ez Kird nîya ya Zaza. Pîl nivat ma Zazay, ma Zazay nî. Yanî binê ez xelet vînena o semed him Newroz, him Hewtmal, him Kirmanckî şar ma pîrûn bimbarek ib. O guerê mi Newroz eger Asya ehend dûr a, Türkmen û Tirk iz bimbarek kên, Asyayij bimbarek kên, Zazay hele hele gere ci rê wartê vîcêr. Ini tey Zazay ma ez fom nikna Newroz ra xwu don kişt. Iniz demega aslında Zazay meselê xwu zaf çetin yo mesele ya. Şar yo xwu rê yo hîkaye non ru, dima şen yen pîyeser salonon id, kultur salonê don ver ben. Şima zon mileta salon kulturî yê çin se, îtîqat yez, kultur yez, o pîyamêş yez ver nişen çirey. Ini wext o wext nû. Mi kerd derg, Ehmed bira, vati bi tu z ma şîr biwonir. Ti genc, yanî ti zon Newroz zaf ra tayn sinî, ama ti honc eşkên ma ra yo çekû vacir fikir min. Fikir min qedi mesela ma xwu sanaşna Newroz bî, Newroz wexto bîbse, yanî vernîyê Newroz yo önderlik, yanî yo veya yo partîyê tu veya yo dernegê tu bi veya yo toplum örgütü tu bibse, tu öncülüğü bikir, tu halk bêr pîser, pê Newroz bikir. En hezar hetûn 95, hetûn 96 hot şî, îna yo örgüt ma çin ya, en mi ça dî Newroz, en HDP nîyê rue, partîyê kirdo. Ene önceliğe ke, Çolîg id, inîn başlığı kerd, oxra pê wexto heta ho mi vîr, serrê dîyin hîrîn id, seti, di seti ma pê kutlamiş kerdîn. Ama îke ez vînen otir zerrê 20-30 serr ver umo, hezaru hezaru ra peyên sîyer yên gueşterî kên, yên kutlamiş kên. Hetû o wext ra cuwa ver qê Newroz çinî, mi guere, pencê mi ra yo öncülük bikir, yo vernî di, yo partî veya dernek çinî ey ra Çolîgê ma çew Newroz kutlamiş nikên hetû. Mi otir dî. Belê. Eke ma muşere, yanî muşere, nîqaş nîyo, sohbet nîye, ma êr hunêr xo zî bid nîşan. Şima hîrê hebin pîya ra ez wazena, tîya di mar binê şîron biwanên. Parî Ergun, Husên Duman yin iz bavêk ma yê. Ma yo binê ravîyen wext bidi yin iz, ama heqeten mêmon ma xeylek ê. Ez tim mişina enê bilgisayar ser program kena, hot heşt heb înson mi sîyer kên, pîyer iz qedirgiron, ercîyayê, re re bên 20 heb, nîyo vengê problem vîjen, nîyo çît nîye, eke mi cêb ra zak kena, 31 merdim haw ma sîyer ken. Ez texmîn kena 31 kişt ra sîyer ken, bî 62. Çi kişt ra sîyer ken, yanî çî a nikên, ekran a nikên, nîyo merdim ra hes nikên a nikên, nîyo niwazên vaj falan kes haw mi sîyer ken, a nikên têtê, ona kişt ra van, kişt ra. Kişt ra şu, kişt ra. Tî tîyatrocî ma, Diyar Bîngol vatên, kişt ra şu, kişt ra. Şima kom dest pê kên, mar şîr dest pê kên. Süleyman Xoca, ti mar se vaj? Ez çita vaj? Ti çita zerrê tu ra yen ey vacir. Xoca werzîye. Yo şîr ma bon. Çimo ser. Sarî çim weşî. Venik mi çim nîkwena. Xeyalê mi ti ha têna gêrena. Ti mi het nî, aqil sarê xwu wena. Kênê Zazûn, qey ti mi ra remena? Ez bîya Mecnûn, ha tu dimi di gêrena. Şew dîyena, ti mi vîr ra nîşina. Pê in eşq di ez ha her ruej veşena. Kum bûn tu ra, ez zî uca di kişena. Kênê Zazûn, qey ti mi ra remena? Ez bîya Mecnûn, ha tu dimi di gêrena. Şew dîyena, ez xwu rê têna munena. Hesrêt tu ra ez ha zê mum helîyena. Zer bena teng, veyve hel xwu rê bermena. Kênê Çolîg, qey ti mi ra remena? Ez bîya Mecnûn, ha tu dimi di gêrena. Ti ha ça da, nêsena. Şewûn ruejûn, ez tu her ca persena. Ez nîzûna ti ha kum ra tersena. Kênê Zazûn, qey ti mi ra remena? Ez bîya Mecnûn, ha tu dimi di gêrena. Ey saet weş, saet weş. Ina kênê Zazûn qey remena, xoca, heqet kênê Zazûn. Demek ki zerreyê mi çinî ayra. Wellahî, demek ti, ya, yo qusur demek est, saet weş. Ya, extîyar ayra. Saet weş. Humay saet weş, emir derg bi tu timotim. Înşallah. Cumalî Xoca. Efendim. Xoca ercî, selam û kilam reyna zî, ti şîron nusên, sêr zon dadî xwu, duaon nusên, duayê ke ma pîyer zaf qede. Yanî ma, ez mesela heton ini serron, ez şiya Ewropa ez, ez şiya Îraq ez, şiya Sûrîye ez, şiya Îran ez, ez Fransa di menda, Almanya, Hollanda, Belçîka di menda. Ez ça watono mi yo çî waşt, hema zî aw qedîya, sifte zazakî wazena. Ti mar çi von? Ez, yanî êr yo roşon o, sadece in roşon, roşon yew millet nîyo, roşon tabîat yo, roşonî doğa o, roşon heywonon o, roşonî însonon o, roşon mexluqat yo. Inî sadece yew pencera ra ma biewnî, ma vajî ke in roşon ma, kom vaj se in roşon ken qij, in roşon ken teng. In roşon, roşon tabîat yo. Aye ra ma yî ser di rojûne ra ver yew yazı z neşir kerd pêl xwu de. Ez inî ser yew şîîr bon. Yanî inî çî bo. Êr roşono, roşono lê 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 lê. Şima bikerî keyfono lê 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 lê. Bîr ma vaj deyirono lê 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 lê. Wa hes kerde bîr zono lê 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 lê. Êr roşon ma zazono lê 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 lê. Bîr ma şurî baxçono lê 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 lê. Ma buy bikerî gulono lê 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 lê. Wa kultur ma bîr zono lê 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 lê. Zonê ma zaf şîrîn o lê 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 lê. Tarîx ma zaf rewîn o lê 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 lê. Kultur ma zaf zengîn o lê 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 lê. Welat ma zaf rengîn o lê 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 lê. Welat Serhed zozon o lê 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 lê. Cay xorton o rindon o lê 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 lê. Egîdon comîrdon o lê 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 lê. Welat ma ruh û con o lê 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 lê. Bîye ma şur şariston o lê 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 lê. Ez turgên yew fiston o lê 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 lê. Ti mi fîn xwu pistin o lê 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 lê. Ma bib yew ruh û con o lê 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 lê. Weş, saet weş, emir derg, saet weş, emir derg. Amin. Xoca, heqet mesela zaf serîwon ma est, Elî Meymandar, Zülfü Çukaray, ez musade biwaz. Xêr a? Waye bir, hani, belk hani sobne embaz iz. Xoce ma est, ama ti musade xo wazen se, çimo se ti reng da. Yani ez, hani vun wa, tene belk sobne embaz iz yen diye aye ra ez, şey. Wele xoce mi ercê haca, yani, ke embaz bîne babêk me, xoce bîn zê babêk ma ye. Evet. Ama her kes watona mi mutlaka ma yo pers persin, yo şîr, yo di şîron xu von. Ew semed, çîz nu yani, yiz herhalde qey sîyer kên yani, yiz ti ke abir ti sîyer kên yani. Evet, evet. Ti zon ti hes ke ma yona çekû çî vajo, xatir xu biwazir, ma sîyer bikir xoca. Ez yewna şîer bo. Keremek. Wesar yeno, mi êr pêl xu di neşir kerd. Saet weş. Zimiston şuen wesar yeno, derdo kuley ma xu di beno. Memleket neşe de beno, sabir biker wesar yeno. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno. Vengê teyron zaf weş yeno, memleket pêr roşon keno. Mutlaq yew roj wesar yeno, edalet cay xu veyneno, heq huquq çew vîn nêbeno, sabir biker wesar yeno. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno, vengê teyron zaf weş yeno, memleket pêr veyve keno. Eyro ma rê zimiston o, siba ben wesar imnon o. Ti hînê nê rind bizonî o, ma rê veyve o, ma rê roşon o. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno, vengê teyron zaf weş yeno, memleket pêr roşon keno. Ina zona. Saet weş, wisar yeno, wisar yeno. Çimon ser, saet weş, xoca, tu hurmet keno. Ê zaf hurmet ken. Şewa şima mubarek ib û ez dewam kena, ez şima sêr kena. Sar û çimon ser, ê wellay. Süleyman abi, Ahmet bira, xatir şima. Evet. Eyvallah. İnşallah. İnşallah yo, in müdde binê ez, çiya, kitab ser xeftîyena, redakteyê ez vizîr ma şon qedêna. İnşallah nizdî ra êriz, çapxonî telefon mîr kerd, va bişaw. İnşallah yo kitab weş, şîyaro. Mi daha ver çî kerdib, rind nîyebi, mi ton îlawe kerd, newerna. Yo format id, înşallah ez çap kena. O yo zî tîya ra, hanî, pêro ayik ma goşdarî kên. Tirkî zî yew şîîr kitab mi înşallah nizdî ra vejîya. Û yew zî înşallah sosyolojî ser, wezîka hanî, wirdî zar redakte zî, embaza ser xeftîn înşallah. Ez şima ra xatir wazan û şima temaşe ken. Efendim? Îtya Erdal Çaparlar vun, qe mi engellenmiş ki ya. Raşt vun, ez ke ton çîyon sîyasî hes nêkena, yanî her kes fikir yê, zikir yê, çî nê ama, yanî ton çîyon, mesela yew merdim cixara dest bi ez engel kena. Silah dest bi ez engel kena. Ez raşt vaj, bayraq iz dest bi ez engel kena. Çim çina ra, nay mileta yanî, tu nîya yanî. Ya, hanî, ez hawa nun, ez hawa nun, yanî ez mesela ona zaf polîtîk, sîyasî çîyo ez, yanî memleket ma heto ke ma çina dîyo se, ma çi xirabî dîya se, wa yew tene bîr vajik yew dewicî mo xirabê mi kerda. Kum xirabê ma kerda sa Ankara ra kerda. Yanî heto eyro ma çi xirabê dîya ma uca ra dîya. Ez Çi, nê, nê, Erdal persa, o ayra, mi ra va. Ayra. Evet, evet. Înşallah ez hawa nun. Ama, yanî yew nîyet mi eke ton însan iz, ez wazen pêl xwu heta mi yew di ray waştik e biqefeln, sebeb inu, ton însan wazenî ki ye yew çîyok neşir kên, ti bin yê de, ti çî bigêr, begenî bikêr. Ama ti seheb hin kên, yo tenez yo begenî nêken. Ono, evet, evet. Aye ra, ez uzur wazen, yanî uzur dilemiş ken Erdal Bey rî. Aw sebeb ra înşallah, şima rê zî roşon şima tekrar mubarek ken. Înşallah. Înşallah. Sarı çima ser. Hocam. Erdal Çaparlar, sen de, tamam, yeter, o kadar uzatma. Biz zaten sorduk, o da cevabını verdi. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yoktur. Evet. Hocam, ben görmüyorum ama bir ara ekrandan geçti, bir şey aradım, bulamadım. Evet, manik şoy, çi hewtmal, Kurmançkan û Newroz kên embazên. Şima hes kên se ini dereqid çî binusên, person pês kên dana rind ben. Ehmed Çîçek bira, ti zaf bîyer ra, ti binê niweş bîs. Ti ma nişkit bî tor program, reyna xêr amê bira. Ti hes kên ma di çekû şîron xwu biwonir, xatir xwu ma ra biwase, rind ben, ama heqîqeten iz embazêke ma sêr kên, yanî wa qisû cimon ez ekrona lez vîyerên ra çi neşken vînên. Mesela, pîrûn şima rê yo bi yo, namê şima neşkena bono ama şima pîyer can û cigêr xêr amê, çimon ser amê. Silom ma ona xêr amê, şima ona qebul bikên embazê. Kekê Macîr, binê rahatsız qirikê mi decena, bonî zelde belkî yo nuqsonê bî, wenya ma goşdarî kên af bikir. Ez îna vec, Newroz pîyorê milet o, wisar pîyorê yino, vil gul pîyorê kena, pîyorê ez bimarik ken, pîyorê dinya. Çunkî Newroz wexto vasi, reşûn wisar yo, wisar vilo gul kere bên, çero dar kere bên, dar kena, tayr tur, tayr mir mercili, pîyor kere bên, inê pîyorê gunyono, ey pîyorin bimarik, însonû zî eynî şekil. Semed depremî ya mi yo şîîr nuşt, lerz bî welat ma zaten şima pîyorê yin dî. Ey mêrd ceyîn cenetik, inyek hê weş sabir daneq biji, milet zaf ha çetin id, kum o çadir id, kum çadir id nişken cavîn, kum vêşon, kum têşon, Urfa lerz bî. Inî zî zaf mağdur bî, oca zî 20 heb merdî ma merd, Rabbî sabir dayanak bînî, yînî zaf geçmiş ib. Semed lerza mi yo şîîr ardim zu ez în şimar barî. Keremek bira, saet weş. Şiyena ti dinya wa layşina gerdin. Ma cemednena aşma serdin. Perşuna miletê ma wa derdin. Zerrê xwu di vêşen in merdim. Şew terîya ez tê bîhûn. Ez nîvûno dêrd mi ho bûn. Çew mexepînî pê zwir, zaf serdin zerrê çadir, zerrê mi tim vêşen adir, şew û ruec ez nîben zadir, şew terîya ez tê bîhûn, ez nîvûnû dêrd mi ho bûn. Welat ma zaf bena lerz, mevirezî tê bîna wa berz, rîcena şima nişkên bira warz, semêd şima wa vûnû ez. Şew terîya ez tê bîhûn, ez nîvûnû dêrd mi ho bûn. Dinya dinyê derdûn a, şîrin a pê mal zerdûn a. Kumî ruec a, kumî şûn a, ma xapînê kêrd hûn a. Şew terîya ez tê bîhûn, ez nîvûnû dêrd mi ho bûn. Dayê bî xirabi in welat ma, bîn lerz id mên sabî derd ma. Arş û azmû bîb şehad ma, nîmen mal û milk û zed ma. Şew terîya ez tê bîhûn, ez nîvûnû dêrd mi ho bûn. Ina dinya bîya kuhûn, ez nîvûnû alîm mi vûn. Kum axtîyar şin, kum tê cûn, kum tê alîm, kum tê bîzûn. Şew terîya ez tê bîhûn, ez nîvûnû dêrd mi ho bûn. De gueş bidî ina hawar, bîn lerz id bîyû vîn zaf şar. Zerr wî nîdarena ina bar, guên çimûn mi r ha yena war. Şew terîya ez tê bîhûn, ez nîvûnû dêrd mi ho bûn, ez nîvûnû dêrd mi ho bûn. Teşekkür keno. Weş û war ib. Ti weş û war ib bira. Allah reyna zî newi ra sebeb na, mesela sebet ina şîrê tu ya bira. Bin lêrz id kom însanê ma gan xwu da ceyî cenetêk, ey ki birîndarê Humay dar bin, yînî derman bib. Sabir bidir herkes. Amîn. Heqeten yo vaşetini. Süleyman Ertuğrul hocam, Fahri Ergun hocam, izliyorsan bizi, Fahri Ergun hocam, ti ma sêr kenî se, ti inka ma rê kamera xwu bişo, ma eşkên tu bigîrê. Hüseyin Duman hoca, tu zî inke eşkên kamera ma rê bişo, ma eşkên tu bigîrê. Sobna ambazê bîn, İlhami Çağrı Tekin, Gawan Zaza, ey geza ekran vînina, ambazê bîn, Hecî Özçelik, şima pîyer pîya xeyr amê, Tayfur Çapkin, ti xeyr amê, çimon ser. Ênik eza vînina Tayfur Çapkin, mi dî, Aysîya Burutekin, ti xeyr amê, çimon ser. Şima pîyer pîya Zülfü Sarı xeyr amê, Ayhan Aydın, şima xeyr amê bira. Mesaj şima çimon ma ser, merdimo ambaz ti xeyr amê, Zülfü Çıkaray ti xeyr amê, Ali Meymandaro ti xeyr amê, Mekansiz Nurettin ti xeyr amê birawo delal, Hasan Kaya ti xeyr amê, Abdurrahim Doğum ti xeyr amê, Xidir Çelikler xoca ti xeyr amê, sero çimon ser amê, Xidir Çelikler mi vatib. Ambaz, yanî ma heqeten watonik, Erdal Çaparler ti xeyr amê. Ma şima namê şima nîse qisur ci monê. Eg mi dî Urfî Topal ti xeyr amê deza. Rêber şima ti xeyr amê, xoca erciyay Mehmet Emin Boraslan ti xeyr amê, Bekir Koç xoca ti xeyr amê. Cafer Kara Korkmazoğlu ti xeyr amê, çimon ser amê. Azime Başhan ti xeyr amê, Azime Başhan ambaza delal. Bekir Koca mi vatib ez vana qey. Fahri Ergun Xoca, ti reyna xeyr amê, mir kamera bişaw, Can Carlo, tîya ra heton birê men, selam û kelam, ti xeyr amê bira. Ekrem Demir ti xeyr amê, Esvat Yilmaz ti xeyr amê, Gawon Zaza vana qey mi vatib, Baki Aydın bira ti xeyr amê, çimon ser amê, Zaza Mehmet Ek izliyor, ti xeyr amê Zaza Mehmet, Ali Haydar Çatak Çin Xezo ti xeyr amê, Bilgin Boztaş ti xeyr amê, Adi Güzel Ahmet ti xeyr amê, Abdullah Yıldız ti xeyr amê newi ra, Turgay Kartal ti xeyr amê. Werhasil lîste derg o, şima pîr û pîya newi ra xeyr û selamet amê. Fahri Ergun Xoca, xoca erciyayê ti, xeyr xwu, kamerayê xwu bişaw, ez tu bigir. Ehmed bira, eger ti hema heq çiyo tu do se ti Ma rê yona şîrê xo biwan, ti xatir biwa, Suleyman Xocar çî, Awkê Munzur waştiş est, ez hes ken ma rê vajir, wazen keremik. Wa Ehmed bimu. Wa Ehmed yo şîrê xo biwanir, eger biwase hem rahen tidî keyfî cad nu, niweş bînê serd guret. Hem ez ambaz bîniz, herhalde sîstem xelet fom kên, ez şîn kamera bişoy. Fahri Ergun Xoca, Xidir Çelikler, şima kom biwas. Ina şo ambazêk nuştê şert nî. Yanî ambaz bîniz ez şîn kamera bişoy. Ez şîn enê vaj, têna mêmon ma sifte gerek ca bimon. Ke mesela Ehmed Çiçek bira şi se, sobna mêmon iz eşken bîyer mesaj xo vacir. Ez inê ez vacir şima rê. Yanî serbest. Ehmed bira, ma rê yona çeku yo şîr biwas, vacir û xatir xo biwas bira. Tamam. Ez şima rê yona şîr barî. Keremek. Roşnayê ha xeyalûn mi d, serbestê tim ha hûnî mi d, yo dêra ha sêr zûnî mi d, ez welat û, ez welat û. Ez mîyûn dikûn di yo dew o, ez tîca aşmi di yo şew o, ez bedrê xelî yo cew o, ez welat û, ez welat û. Ez hokê welatî rê yo çem û, ez yo qil berza yo lem û, ez vêr gemi, ez vêr çemî di yo gem û, ez welat û, ez welat û. Ez azmûn id aşm astaro, gêrm ûnûnî wenîk daro. Ez ser kuê bêrzî di yo waro, ez welat û, ez welat û. Ez xeyalê qicûn vizêr yo, ez çilê sibayo êr yo, ez fek xort kênûn di yo dêr o, ez welat û, ez welat û. Ez sûr hawê kûn berzûn, dêrd mi nîqedîyên pey derzûn. Ez dêst zerrê xwu ûn û zûn, ez welat û, ez welat û. Ez ser guelûn, ez cemed, ez helyen û xeyalûn xwu ed. Serbestê çîm mi tim ho tued, ez welat û, ez welat û. Ez Newroz û, ez Newroz û. Çeçe ma çir. Înê kir, înê Baş bira. Sarî çimû ser, inyek ma gueşderî kên, wa tek peynî şor, îkê ra pêzik ma tek pîre şor. Kum zûn zazakî ra hes ken, zerr dawa ci, qeyil tira yo şîr gueşderî bik, bîya zû wa pîyorinê şor, wa pîyorê însonûr şor. Ez şima pîyorinê teşekur ken, Newrozê şima honê bimarik, Süleyman Xoceyê tuêr, eg şima okey mûn se ez hîn vej wayon omaz dekur. Çimon ma serê Ehmed bira, ti saro çimon serê oxir ib. Eyvallah. Hewtmalê ti, kurmançkanê to, Newrozê tu iz bimbarek. Tamam. Mehmet abi ho çara ma sîyer ken, Baraç Kırış mesaj yedmiş, bunun ağzına sağlık. Mehmet abi, özellikle sana gelsin. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar herkese. Allah rahatlık versin. Eyvallah, çimon serê. Sêrwanê erciyayên, ez çiyon şima pîrûn biwonir se, sirf ez gerek têna biwonir, ma program esa mekir, ê ra qisûr ci monên, cuwa pê re re mecal ma ben ma wonên, re re gerçek raşt vaj niben. Çunkî bîhon monên, kar û guro, sobna kitab wendişo, not guretişo. Yanî şima zon cuyêş rehat zino. Belê, Elî, Meymandar, Hidir Çelikler, Gawan Zaza, şima kom biwaz, kamera bişo çimon ser. Ama Fahri Ergun Xoca ma babêk tu yê. Süleyman Xoca, keremek awê Munzur, awa delal, awê Zimzim, miletê ma wazena ti cir vacir. Peki. O, ez vûnê yazı nuşt, ez gueşûn yi ûncena. Cê xwu rehet vine, hîn baş. Hîn baş. Herhalde ina awkê Munzur yi waşt, ez a yi ra erşawena. Awkê Munzur zaf yo cêra vejyena, wisar dîyen zê yola sêr zêdîyena, umnûn payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnun payîz çire ya kêm nêbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemedîya serdina, ya çi weşa mîyon birûn id gêrena. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ma ço nêzûn ina aw ça ra yena, ya ehend weşa ha rê çoyîr wîyena. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya başa. Awkê Munzur zê îlaca dermûna, kum yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul vûn serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ertuğrul vûn serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Can weş, can weş. Ertuğrul Xoca, Homay emir derg, sihat weş bi tu. Amîn. Awê Munzur, ti şî Munzur, ti ja bî aşiq awê Munzur. O ey dima ti nî çekuyî weş nuşt. Sihat weş. Allah razı, teşekkür ederim. Fahri Ergun Hocam, ti persên, Fahri Ergun Hocam, herhalde, çî ra, WhatsApp ra mi nuşt, ha mi tiya ekran von, ez sinî yina. Fahri Ergun Hocam, wexton ti ma sêr kên telefon id, etya cêr ra von kamera esta, yeşil a. Ti îja engiştê xo non pa yen, ez tu gen. Ama ez guştarê kir, ço cê tu ya ese mi tu kamera şawita. Ti gerek e kamerayê mi qebul bikir bîr. Belê. Süleyman Hoca. Baş. Destur tu ese heton kamera Fahri Ergun biyar, ez yo çeku yo çî vajir. Buyur. Dima ma dewam ke. Embazê ma sêr ke newe ra vona, vo rêber şima, Mehmet Emin Borarslan, şima kom est, Gawon Zaza hele bîn tîya, embaz bîn eşkên kamera bişo. Elî Meymandar semê Kurmanckana hewtmala wazên çî vajin se biyerên kerem ke. Süleyman Hoca, ti zon kilo mi est ama eke mi zerra yina ez vorê vora vajir. Dêrê hêt, kilamê hêt. Zerrê tu ra çita yena ayê vaj. Eyvallah. Vorê vora, hetî kora, vengê tufangî êno. Binê kemeron de nêzon kam o, xortê ma kî merdo. Vorê vora, hetî kora, vengê tufangî êno. Binê kemeron de nêzon kam o, xortê ma kî merdo. Here waye, Heq bo, pîr bo, la qederê ma kî nîyo. La ku de, Adirê ma esto lawo ku de, ceng û pîyerdişê ma esto. Wesar yeno, wesar yeno, dar û bir pel kerawo. Binê kemeran de nêzon kam o, xortê ma kî merdo. Wesar yeno, wesar yeno, dar û bir pel kerawo. Binê kemeran de nêzon kam o, xortê ma kî merdo. Herê wayê, Heq bo pîr bo, lo qederê ma kî nîyo. Lawo ku de adirê ma esto, lawo ku de cengê ma esto. Saet weş, saet weş. Veng tu. Saet weş. Eyvallah xoca. Saet weş. Xoca, ti mar çi von se kerem bik, rîyer dona tu, Fahri Ergun û Hüseyin Duman xoca qey namê nizona. Tamam. Hüseyin Duman xoca mi nidî heton ke ma sêr kerd, ama Fahri Ergun xoca ez sinî bîyer, ez sinî yina filan, ez a cir von sinî bîyer. Îlhamî Çaretekîn bira, ti Fahri Ergun telefon tu de est, ci ra vaj, telefon sinî çî kamera şan cir yo binê rîyer ci mojnir wa bîyer ma babê kîyê. Ez tahmîn kena ti zey Îstanbul de, wiza Îstanbul de bêka şima pîya von, yanî herhalde şima pîya von yanî, şima pîya qal kên, telefon şima bîyon ez tahmîn ken. Hê xeber bi ci, sinî kamera şawen wa o qede mar bîyer. He, Süleyman Xoca, keremik, Xoca Erciyê. Peki. Ez xerîba xwêr tena monena, rê rê mirda rê rê veşon gêrena. Ez xerîba xwêr tena gêrena, rê rê mirda rê rê veşon gêrena. Sarê mi şer çoyir minet nîkena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Sarê mi şer çoyir minet nîkena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Xerîbî zaf zor a, ez xwîr sebena, derdûn xwu ra her roj her şew bermena. Xerîbî zaf zor a, ez xwîr sebena, derdûn xwu ra her roj her şew bermena. Qeder xirab çira ez nîwiyena. Way li min e, way li min e, min. Way li min e, way li min e, way min. Qeder xirab çira ez nîwiyena. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Welat xerîb ho mi helnen ho qednen. Nî ço persen, nî yardim ken, nî ço yen. Welat xerîb ho mi helnen ho qednen. Nî ço persen, nî yardim ken, nî ço yen. Hesret welat ho mi kişen, ho mi wen. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Hesret welat ho mi kişen, ho mi wen. Way li min e, way li min e, way li min. Way li min e, way li min e, way li min. Ertuğrul vun ez xwîr tena sekena, co xerîb id înke ez aqil wena. Ertuğrul vun ez xwirtêna sekena, co xerîb id înke ez aqil wena, hesret welat mi zerr id men mirena. Way li min ê, way li min ê, way li min, way li min ê, way li min ê, way li min. Hesret welat mi zerr id men mirena. Way li min ê, way li min ê, way li min, way li min ê, way li min ê, way li min. Way li min, way li min. Çi weş vaya arda ca, heqeten saet weş, çekuy zaf weş ib. Îlhamî Çaritekin, ti von tamam bira, Fahri Ergun Xoca mi r telefon ken, ê zanika ganî program neşkena cewab bicê. Xêr xwu, madem tu va tamam ci telefon bikir sinî yen. Muhammed Buca Camak bira ti xêr ame çimon ser. Süleyman Xoca. Baş. Tey Çolîg de, Çolîg id von enflasyon azayon est, azayon inî wekîl semê parlamento a. Sinî yo enflasyon, yüzde kaç? Gorê enflasyon Türkiye yüzde kaç yo enflasyon? Wallahi ez nîzona, yanî ay billboard ge daleqneyê, her yo artîst oca da, ev se yanî bütüne billboard dekerdî. Yeşilçam'ı kumê artîst lazimsa wa bêrê kira bonci, bedun bik wa ber onca. Ê, ene ke mesela, heqeten yanî zaf yo enflasyon pîl est, Çolîg hend qerebalix yo bajar iz nû, hend ma vaj. Çolîg id enflasyon çin. Çolîg çin. Raşt a vuna. Yanî çî zaf azey est ya, zaf azey, hanî von adey adey, wekîl adey adey zaf est. Ela herkes, herkes qayîl milletvekili. Zun uca pere zaf, ayra. Maşallah. Selamun aleyküm. Îlhamî bira, ti xêr amê, sifte, ti xêr. Şo şima pîyerin xêr. Xorxişmanê şima, hewtamalê şima, Newrozê şima pîyerin bimbarek ew. Amîn. Eyvallah. Keke Fahri qal ke vun, wa win mar yo îstek bişa, wi yo yegê xu pîya uca, tir yazı sen ti nivînî. Allah Allah, sinê nivînî na qey, îstek mi cir şawita û gerek onay bidên ci. Sonra ti inke hêna cir yo îstek bişaw yenir ya tu beşdarî ke ya çese nizuna. Nik güncellemiş nîbîyo. Keke Süleyman, başkanım, ti sinî? Allah razı olsun, teşekkür. Yani te sekin sunmuş durum to. Berxudar, Homa razî. Newroz pîs mubarek bi qirbûnî. Eyvallah, teşekkür kena, lomuna başkan xu dest de. Durum tu hol. La birê min ê, teşekkür kena. Çok şükür, ma yê vîyarnên. Ve eza dikir eza xebitîyelan ke, Fahri keke aramiş ke, bu ma yê gueşdarî ke, bu ma nişkên de. Tamam, Fahri Ergun hocam, ez tekrar bikir, ke mi cir îstek şawita yî qebul nikera ya, hona neşkena bişo. Ben buraya Türkçe çevireyim. Fahri hocam, ben size istek gönderdiğim için bekledim. Siz kamera göndermediğiniz için ben size ekledim. Şimdi ben sizi tekrar ikinci defa ekleyemiyorum. Siz lütfen izlediğiniz telefonun alt kısmında bir yeşil bir nokta var. O kameradır. Ona bir parmağınızla dokunun. O bana bildirim olarak gelir. Kırmızı bir ışık gelir bana burada. Ben onu kabul ederim. Şu an Sayın Çağrı Tekin'in geldiği gibi olur. Size geri döner, siz onaylarsınız, gelirsiniz buraya hocam. Evet, bekliyorum. İstiyorsanız, şey, Macit Bey, istiyorsanız ben ayrılayım. Arkadaşları alın. Hani hiç olmazsa bir şey olsun yani. Diğerleri dışarıda kalmasın. Hocam, tu mesaj xu bidir, ti hes kên mesaj xu şîr don, sinî don, vati don, se kên se, ez tu verden, çimon ser. Ben bu arada bizi seyreden bütün dostlarıma, kardeşlerime, yüreği güzel canlara selam ve saygılarımı iletiyorum. Tekrar hepinizin Nevruz'u kutlu olsun. Ben zaten Nevruz'la ilgili Zazaca bir şiir yazmıştım, onu yayınladım. Benim telefonda olmadım ben şimdi. Bu arada bizi izleyen tüm dostlara selamlarımı gönderiyorum. Macir Bira, sana da selam ve saygılarımı iletiyorum. İlhan Bira, teşekkür ediyorum katıldığın için. Sana da selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Eyvallah. Hurmet, selam û hurmet Süleyman Hoca, tîya ra hetonê Çolîg, selam û kilam, şima pîrûn pîyarê. Îlhamî bira. He bira. Ti eskên se telefon xo yo binê çî bikir, ti aw dalixneyê to asen, ti kêm asên, ti kêm asên yo. Ez gereka, ina hel daha müşterî babîk mi, ez gereka bixewit. Ay ra semê keke Farî ez kota de de, hanî mi va wa xeberê tu bi. Tamam, ti rind kerd, teşekkür kena, ti zehmet kerd, zaf rind. Eger kî ina deqe pê müşterî tu şî se, tu honc, ti dî ke Farî Ergun nîyo se, ci rê îzah bikir, tamam? Tamam, miqatê xo, Eşken tira vaj. Sulumu kena, Newrozîn pîyerin bimbarek kena, ez hen çoy nêvînena, ona mi ra dûr la. Belê. Ço esas ciman, xatir şima pîyerin. Saro çimon ser, oxir ib, wellay, Newroz tu, hawtmal tu, Kormaşkan tu bimbarek ib. Çimon ser. Fahri Ergun Hoca, ti ma sen izliyorsan Fahri Ergun Hoca, yayında beni izlerken yayından bir çık, yeniden beni izlemeye çalıştığın zaman, yeşil bir nokta o kameradır. Oraya dokununuz hoca, kameranız gelir bana. Evet, bu arada programa katkı yapmak isteyen arkadaşlar varsa Fahri Ergun hocam gelene kadar kamera gönderebilirsiniz. Kadir Yılmaz, ti xêr amê çimon ser. Embazêk newa amê. Osman Batare, ti xêr amê, saro çimon ser amê. Newroz şima, Kormaşkan şima, hawtmal şima bimbarek ib. Embazêk ez ê van, komek newa amê, ez çî merheba yin bikir. Heton kamera amê, sobna embazêk şima ê sêr kên, şima şert nû senhetkar ib, şaîr ib, şima eşkên kamera bişa. Abdullah Çiçek, ti xêr amê çimon ser bira. Gawon Zaza ti etya se ti eşkên kamerayê xo bişa. Abdullah Çiçek tiz aw qede bira. Şima kom biwaz kerem kên. Zülfü Sarı, ti xêr amê saro çimon ser bira. Newroz şima, hewtmal şima bimbarek ib, Kormaşkan şima bimbarek. Hesen Kaya, newira mi cuwa ver vatib namê tu, şima pîr û pîya xêr amê. Fahri Ergun hocam, yanında kimse yok mudur? Nasıl yok? Yani orada aşağıdaki semboller var hocam. Ben sizi şimdi ekledim az önce ama bir daha eklemek istediğimde diyor ki zaten eklenmiş kişi kabul etmiyor. Siz programda bir çıkın, tekrar gelin ki belki ben sizi ekleyebileyim. Yani bir beni izlerken şey çıkın. İzleyici olmaktan çıkın. Tekrar yeniden telefona girin, yeniden Macir Ciran'a izlemeye, takip etmeye çalışın. Orada belki yine ben sizi ekleyebilirim hocam. Evet, Fahri Ergun hocam diyor ki yeşil ışık yok. Orada vardır hocam. Az önce İlhami Çağrıtekin arkadaş da size izah ettiğini söyledi. Kendisi de geldi. Yani çok kolaydır aslında. Nasıl bilmiyorum. Şimdi ben bilgisayar üzerinde yayın yapmıyorum hocam. Bilgisayar üzerinde yaptığım yayınlar son zamanlarda sesim karşı tarafa geçmiyor. Bir de geniş kitlelere ulaşamıyorduk hocam. Cepten yapıyorum, daha verimli oluyor. Siz eskiden hatırlıyorsanız bir iki yıl önce cepten bana kamera nasıl gönderip geliyordunuz? Öyledir hocam. Kolaydır yani. Bildiğiniz bir şeydir. Abdullah Polat, ti xêr amê deza. Kıymetli izleyiciler arasındaki arkadaşlar da kamera gönderebilir. Kamera gönderin, gelin ki Fahri Ergun hocama bir de siz izah edin nasıl geldiğinizi. Bu arada iki cümle de olsa hatırladığım Soranca Newroz üzerinde bir beste var. Kim söylüyordu? Ölümsüz bir sanatçı, Soran Süleymaniyeli bir sanatçı söylüyordu. Şu an ismini hatırlamıyorum. Ne diyordu? Soranca. Em rojê salî tazeye Newroza te wa cejnekî kanî Kurdan bi xweşî bi te wa. Em rojê salî tazeye Newroza te wa cejnekî kanî Kurdan bi xweşî bi te wa. Newroz bû agirekî wiha xiste cerge wa. Newroz bû agirekî wiha xiste cerge wa. Lawan bi eşq eçin li berew pîrî merge wa. Lawan bi eşq eçin li berew pîrî merge wa. Em rojê salî tazeye Newroza te wa cejnekî kanî Kurda bi xweşî û bi te wa. Em rojê salî tazeye Newroza te wa cejnekî kanî Kurda bi xweşî û bi te wa. Kısacası Soranca şunu diyor, belki ya çok yakın bir dildir zaten. Anladınız birçoğunuz. Diyor ki, em rojê salê tazeye Newroza hate wa. Bugün diyor, yeni yıldır diyor, Newroz gelmiştir, yeni yıldır. Cejnekî konî Kurdan bi xoşî bi hate wa. Kürtlerin eski bir bayramdır diyor. Ne güzeldir, yeniden güzel gelmiş, hoş gelmiştir. Newroz bû agirekî wiha xiste cerga wa. Newroz ateşi diyor, bir ateş diyor, wiha xistiye cerga wa, böyle diyor, savaşır gibi bir ateştir. Lawan bi pîrî için di ber û pîrî merga wa. Gençlerimiz diyor, böyle koşarak diyor, giderler o dağlara, ovalara, yaylalara, ne derseniz böyle genel kapsayan bir kelimedir, edebi bir kelime Soranca'da. Eskiden komple bu şarkıyı biliyordum ama şimdi iki kıtasını okuyabildim. Fahri Ergun hocam, nasıl diyeyim? Hakikaten bir daha bir deneyeyim. Fahri Ergun hocam yayında çıktı, izleyici olarak çıktı, geri geldi. Belki ben tekrar ekleyebilirim. Yok, ben ekleyemiyorum sizi hocam. Siz ancak kamera bulup gönderebilirsiniz hocam. Çok özür dilerim. Ben eminim ki şimdi stres de yapıyorsunuz Fahri Ergun hocam. Yanınızda mutlaka destek veren gençlerden kimse var mı? Bilmiyorum onu da. Fahri Ergun hocam çok saygıdeğer bir şairimiz, bir aydınımız. 74 yaşlarında, genç de değildir. Elbette bazı sıkıntıları yaşıyordur. Canlı yayına epeydir link üzeri katılıyordu. Şimdi bu telefondur. Fahri Ergun hocam, bir şey daha söyleyeyim size hocam. Eğer beni izliyorsanız ve dinliyorsanız, cep telefonuyla eğer ki izliyorsanız, cep telefonunuzu böyle düz tutun. Böyle tutarak kamera gönderebilirsiniz. Yani böyle tutmayın. Yan tutmayın. Birincisi bu. İkincisi, ben o cepten yayın yapıyorum. Eğer ki siz bilgisayardan beni izliyorsanız, lütfen bilgisayarla bana programa katılamazsınız. Cepten izleyin. Cepten kamera görebilirsiniz hocam. Tekrar ediyorum. Fahri Ergun hocam, eğer ceple beni izliyorsanız telefonunuzu böyle dik tutun. Böyle beni izleyerek kamera gönderebilirsiniz. Yan değil. Eğer bilgisayarla izliyorsanız hemen bilgisayardan ayrılın, cepten beni izlemeye çalışın ki bana kamera gönderebilirsiniz. Asim Mavzer, şon tu zî weş ib, ti xêr amê biro dira. Sertac Aydın, ti xêr amê, saro çimon ser deza. Bu arada izleyiciler arasında Direbêr şima, diğer isimlerini göremediğim arkadaşlar, herhangi biriniz kamera gönderebilirsiniz. Abdullah Polat mesela, siz, herhangi biriniz kamera gönderip hal hatır da sormak için gönderebilirsiniz, mesaj da verebilirsiniz. Siz nasıl geldiğinizi en azından Fahri Hocam bizi izliyorsa onu anlatmış olursunuz, mesaj vermiş olursunuz. Buyurunuz. Kamera gönderen varsa alabilirim. Herhangi biriniz bir konuda bir fikir beyan edebilir. Tekrar değerli izleyiciler, dostlar, kimin ki adını, ismini, yorumunu görmediysem, okumadıysam affola. Hadi Güzel Ahmet, deza sen kamera gönder istersen. Fahri Ergün hocamı bekliyorum. Emekçi şairlerimizden biridir. Ömrünü vermiş özgürlük ve demokrasi mücadelesine. Yılmaz Avaras hoca, ti xêr amê, sar û çimon ser, hewtmalê to Kurmançkan û Newrozê to bimbarek bo. Şükrü Kaya hoca, ti zî xêr amê, silam û kilam, hewtmal Kurmançkan û Newrozê to zî bimbarek bo. Vercî ma kurdê kerdênî, mesela Kurmançkan û hewtmal nizonênî. Ez xo vacî ma nizonênî. Ez newe musayo. Ama ez ewro pê hesîyane, yani şimdi de takip ettiğim kadarıyla, yani şunu söylemek istedim. Geçmişte biz Kürt hareketinde kendi kimliğimizi, özgürlük, kimliğimizi, özgürlüğünü arayış içindeyken, mücadelesindeyken, hewtmal ya da Kurmançkan da ben bir haberdim kişi olarak. Nevroz'u da biz çocukken Nevroz olarak değil, 21 Mart Baharın Gelişi olarak kutlardık. Daha sonra politikleştirildi Nevroz. Özellikle Kuzey Diyarbakır direnişleri, Mazlum Doğan'ın üç kirvite yaktığı o ateşten sonra sembolik yeniden adı Devrimci Kawa olarak anıldı ve Nevroz giderek yayıldı Kürtlerin yaşadığı bütün bölgelere. Ama Kurmançkan Güney Kürt'te, Güney Zazaların kullandığı ya da kutladıkları bir bayram. Son yıllarda ben öğrenmeye çalıştım. Öğreniyoruz daha doğrusu. Hewtmal da öyledir. Bunlar her ikisi de baharın gelişini müjdeliyormuş Nevroz gibi. Aslında bazı araştırmacılar diyor ki hem Hewtmal hem Kurmançkan biri Nevroz'u müjdeleyen, yani girişi, diğeri ise Nevroz'un son haftası anlamında aslında. İkisi de Nevroz'u kapsıyor ama bir kısım Zaza aydını, Zaza düşünürü Nevroz Zazaların bayramı değil iddiasındalar. İşte bunun kanıtı ne sorduğunda bizim dedelerimiz, büyüklerimiz Nevroz'u kutlamıyordu ama Kurmançkan'ı kutluyordu ama Hewtmal'ı kutluyor diye cevaplıyorlar. Ben de bu saygıdeğer beyefendilere diyorum ki bizde kutlanıyordu ama. Yani şimdi hani bazen öyle oluyor ki derler ki işte dedelerimiz kendilerine eğer ki Zaza dememiş, Kırmanc demişse, Kürt demişse, bu onların o noktadaki az bilgi sahipleri olmaları nedeniyle öyle tarif ediyorlardı kendilerini. Ya da Kürt, geçmişte Kürt aşiretlerin, ağaların, beylerin, şeyhlerin asimilasyonuna uğradıkları için bölgedeki hegemonya olan kimlik bölgede. O yüzden kendilerine öyle tarif ediyorlardı. Ama bugün de Hewtmal ve Kurmançkan'a sahip çıkarlarken Nevroz'u reddedenler için söylüyorum. Bizim atalarımızda öyle bir şey öğrenmedik. O yüzden Nevroz Zaza bayramı değildir demeleri bana, kusura bakmasınlar, çok komik geliyor. Bunu da açık söyleyeyim. Çünkü birbirinize çelişiyorsunuz o zaman. Birincisi bu. İkincisi, Zazalar bir ulus olarak zaten geçmişten bu yana öyle kimlik mücadelesini vermiş bir millet değildir ki yani Nevroz'u devam ettirsin. Etmemiştir. Zazalar Sasani'den bu yana devlet olmamıştır. Kimi tarihçilere göre Osmanlı ve Türk hegemonik bölge egemenliği altında daha çok sıkıştırılmış bir halktır. Yani ki bu da daha bilimsel, daha mantıklı geliyor insana. Çünkü uzun yıllar Osmanlı, Türk, Kürt ilişkisinde onlarca Kürt aydını yetişmiş, şairi yetişmiş ama bir tane Zaza nedense aydını, şairi yetişmemiştir. Zazaca da hani öyle geri bir dil olduğundan değil, çok zengin, çok köklü bir dil olmasına rağmen çıkmamış bir Zaza ta Ahmed Xasî'ye kadar. Bu da bize kanıtlıyor ki Zazalar Kürt görülmemiş, Kürt değilmiş aslında. Yani olmuş olsa mutlaka bu ilişkinin o medrese kültüründe, cem kültüründe Zazaca yazan, çizen büyük şairler, alimler çıkması gerekiyordu. Ahmed Xanîler, Feqî Teyranlar, Mele Cizîrler çıkmış olması gerekiyor muydu? Gerekiyordu. Dolayısıyla hani onu, o konuda bir çelişki ben şahsen yaşamıyorum. Zazalar ayrı bir millet, dili de müstakil bir dildir. Ama Newroz konusunda bazı Zaza aydınlarının iddialarını da kabul etmiyorum. İşin doğrusu bilimsel de bulmuyorum. Zazalar bir ulus olarak o imkanlara sahip olmadı ki kendi ulusal hikayelerine ya da kendileri de içinde oldukları bir hikayeye sahip çıksınlar ki. Yani Gaxan en çok Zazaların kültüründe bilinen bir bayramdır. Ona bile son yıllarda sadece, ki Gaxan ben bildiğim genelde Zazalarda genelde yaygın kutlanan bir yılbaşı bayramıdır. Ki biz halen kutluyoruz yani, onu söyleyeyim. Bizim bölgemizde halen kutlanıyor ama son yıllarda Dersim'le Varto'yla sınırlı kaldı. Yani Gaxan oysa bir dini ritüel değildir. Yani bir, tam tersine bir doğa bayramıdır. Yani Newroz gibi bir şey, Newroz geceyle gündüzün eşit olduğu, Gaxan bir yılın hasalatı her neyse, her şeyin devrettiği yeni bir yıla başlangıç olarak, Newroz da ilkbaharın başlangıcı olarak, bazı araştırmalara göre aslında 21 Mart baharın ortası demektir. Vesaire vesaire. Fahri Ergun hocam. Cevdet Özçelik bira, ti xêr amê. Abdullah Karaoğlan, ti xêr amê bira. Abdullah Karaoğlan bir şey mi yazmıştı? Geçti. Abdullah Karaoğlan, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diyor. Teşekkür ederiz efendim. Evet, Fahri Ergun hocam, maalesef yayını çok beklettiğimiz için de izleyici, çok kıymetli izleyicilerimiz de sayısı düştü. Hayırlısı olsun. Bu Newroz'da, bu Hewtmal'da, bu Kurmançkan'da senin de bayramın mübarek olsun derim. Qisûrê ci monde, tu mi rê çend çend ray telefon kerd, sen beni, kusura bakma, siz birkaç kere beni aradınız hocam. Ama ben size cevap veremiyorum çünkü ben cepten yayın yapıyorum. Bir de şairlerimizden İbrahim Doğan Hoca odur, WhatsApp'tan yazıyor. Ben WhatsApp'a cevap veremiyorum. İbrahim Hoca, beni izliyorsanız ben yayındayım. O yüzden size cevap veremiyorum. İbrahim Doğan hocam, ben şimdi üstten baktım, okuyabildim mesajınızı. Hocam, beni izliyorsanız, Vartolu İbrahim hocamız, Son zamanlarda tedavi de görüyor. Çok çok geçmiş olsun. İnşallah biraz iyisin. Yayına cep telefonunda dik tutarak İbrahim hocam, İbrahim Doğa hocam, dik tutarak kamera göndererek katılabilirsiniz. Bu link üzeri değildir. Geçmişte linkle gönderdiğim bir yayın değil hocam. Bunu yapabiliyorsanız ben biraz daha yayında kalayım. Yoksa yayını kapatmak istiyorum. İbrahim Doğan hocam. Fahri Ergun hocam. Ben size link göndermedim hocam. Siz yanınızda hiç yardımcı olacak kimse yok mu? Ben yaklaşık 1,5 saat oldu yayındayım. Diyorum ki kamerayla, kamera. Bu program daha kolaydır. En basitidir. Link yok burada. Kamerayı siz dokunuyorsunuz, geliyor, ben onaylıyorum ve biz yayına bağlanıyorsunuz hocam. Neyse, ben kamera görene kadar, kamera yoktur, görene kadar kimse odur yok. İzleyicileri yayına davet et diyor. İzleyicileri yayına davet edeyim de bir bakayım. Ben Fahri Ergun'u zaten hocayı davet etmiştim öyle. Evet, İbrahim Doğan Hoca'yı ekleyebildim ama Fahri Hoca'yı halen ekleyemiyorum ben. Çünkü onu akşam eklemiştim. Bekleyelim. İbrahim Doğan Hocam bizi görürse, gönderdim ben kamera kendisine. Gelirse son olarak onu alayım, programı kapatayım. Ax to şîya warê leminê çiqas serd oy. Ax to şîya warê leminê çiqas serd oy. Çito ez ca verdo, ez bîyo wayîrê derdo, ez bîyo wayîrê derdo, bîyo wayîrê derdo. Çito ez ca verdo, ez bîyo wayîrê derdo, ez bîyo wayîrê derdo, bîyo wayîrê derdo. İbrahim Doğan hocam, beni izliyorsan, ben size kamerayı attım hocam. Fahri Ergun hocam herhalde artık bizi izlemiyorsun. Öyle anlaşılıyor, görünmüyor. Tamam. Gel Sêrwonan. Ma waşt ewro 21ê Awdar, nîyoz Adar, nîyoz Martî, Mart, Kormaşkan, Hewtmal û Newroz pîya yo programid bimbarek bikir. Şaîro ma, şima şîr biwonê, ma zazakî qise bikir. Ma nêard ca, ama Hüseyin Duman Xoca, Fahri Ergun Xoca neşkê bîrê program. Qisûr ci monê. Ez hes ken programê xo tîya biqedîne. Her wext şima weş û selamet ib, şima holege est, holege zon ma est, bicûyî zon ma zazakî, bicûyî şar ma zazon.